Беслӕны хуыцаубоны сбӕрӕг кодтой сызгъӕрин дзуары бӕрӕгбон. Алы аз дӕр кувӕндон ӕрӕмбырд вӕййынц районы цӕрджытӕ Беслӕнӕй ӕмӕ хӕстӕг хъӕутӕй рацӕуӕг адӕм, стӕй уазджытӕ. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ фыдӕлтӕй куыд баззад, афтӕмӕй скувынц Хуыцаумӕ. Ацы рӕсугъд ӕгъдауыл ахуыр кӕнынц кӕстӕрты дӕр. Беслӕнӕй ме мкусӕг Брытъиаты Феликсы ӕрмӕг. Уастырджийы бӕрӕгбон Беслӕны хъӕуы мидӕг, районы мидӕг дзӕбӕхӕй ӕрбацӕуа, Мыр абон ӕрбадзӕбӕхӕй бандзӕбӕхӕй Виктория ӕппӕтыл дурӕхӕрӕн Хуыцау раттӕд. Цы гъдау ныффидар, уымӕ гӕсгӕ ныр дӕр хистӕртӕ скуывтой Уастырджимӕ ӕмӕ дзы ракуырдтой ӕнӕниздзинад, фарн ӕмӕ амонд. Дзуары бынмӕ алы аз ӕрбацӕуынц сӕ кувинӕгтимӕ, ӕртӕ дзыхӕттӕ, ӕртӕ фӕрсчы ӕмӕ нӕртон бӕгӕны. Абоны бон мӕ фӕнды мӕ рарзон, мӕ райгуырӕн хъӕубӕсты Фарныхъӕуы номӕй раарфӕ кӕнын Беслӕныхъӕуы адӕмӕн. Бӕрӕгбоны хорзӕх цӕуӕд, Уастырджи уазӕг уӕд, стырӕй чысылмӕ. Кадджын хистӕр Алыккаты Хасаны ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъӕппӕрисджын адӕмы фӕрцы кувӕндон банывыл ис, ныр ӕм уӕлдай ӕхсызгон у сӕмбӕлын. Хъӕутыл ӕрзилын, се ппӕт хъӕутыл дӕр нӕ районы ӕмӕ хуынд вӕййынц ардӕм ӕртӕ мӕнӕ федта зилгӕ дӕр Сыгъзӕн къоборлӕг дӕр баззи. Заманхъулӕй нӕм абон кусарт дӕр ма сластой. Ардӕм сӕ хъӕуы, алы хъӕутӕй дӕр адӕм вӕййӕм. Мӕ уый адӕм куыддӕр кӕрӕдзиуыл бӕтты. Мӕ мӕнӕ алырдыгӕй дӕр ӕвзӕр хабӕрттӕ нӕ цӕуы. Хуыцау афтӕ зӕгъӕд, мӕ уыдон кой скӕндзысты, бакувдзысты, мӕ дӕлӕ Украинӕйы чи уыдон дзӕбӕхӕй алчидӕр йӕ хӕдзарыл куыд сӕмбӕла, Хуыцауы хорздзинад дӕр зӕгъӕд. Бӕрӕгбон сӕ аивадӕй барӕсугъд кодтой Беслӕны адӕмон кафты ансамблы артисттӕ. Симдтӕ ракафӕм, алы ирон кӕфтӕ дӕр фӕкӕнӕм, хъазты кафт. Тынг рӕсугъд зӕрдӕ ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ дӕр, сӕхи бафӕдзӕхсынц, цӕмӕй сӕ аз рӕсугъд уа. Дзуары бынмӕ чи ӕрбацыд, уыдон сӕ къухӕмдзӕгъд нӕ бавгъау кодтой, Фарныхъӕуы культурӕйы хӕдзары ӕвзонг хъомылгӕнинӕгтӕ йӕ фарсмӕ цы хъазт сарӕзтой, уым. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй ӕрбацыдыстӕм, кӕй ахъӕлдзӕг кодтам ӕмӕ уӕдӕ дзӕбӕх равдыстам, акафдыстӕм, ӕмдзӕвгӕтӕ радзырдтам. Хистӕртӕм ис кӕстӕрты хсӕн ӕгъдӕутты фӕтк парахат кӕныны хорз хъуыды. Дзурынц сын, куыд равзӕрдысты нӕ кувӕн бынӕттӕ дӕр. Ай у ӕрӕджиаудӕр конд кувӕндон. Иууылдӕр сӕ рахастой хӕхбӕстӕй. Ӕрмӕг куыд дзурынц, афтӕмӕй ай Тырсыгомӕй рахастой. Таранджелосы кувӕндон уыдис. Мӕ уыдысты ӕртӕ кувӕндоны Хуыцауы цӕстысыгтӕ. Ӕфсинтӕ сӕумӕрайсомӕй ӕрбацӕуынц, бирӕ куыстытӕ сын вӕййы, скӕнынц уӕливыхтӕ, ӕндӕр алыхуызон хӕринӕгтӕ. Фынгыл карз нозт ӕвӕрын не мбӕлы. Фӕсивӕд дӕр уӕдӕ лӕггад кӕнынмӕ разӕнгард кӕнын нӕ хъӕуы. Сызгъӕрин дзуары номыл кусарт акӕнынц. Кувӕндонмӕ ӕрбацӕуын кӕмӕн нӕ бантыст, уыдонӕн арвитынц хӕдзармӕ хай. Ам мӕнӕ кӕд уӕхӕдӕг федтат хъазт, адӕм зӕрдӕ хъӕлдзӕгӕй лӕггад кӕнынц, сылгоймӕгтӕ ӕртӕдзыхонтӕ кӕнынц, фӕсивӕд дӕр ӕрбацыдыстӕм сӕумӕрайсомӕй боны цъӕхтӕ уже куыд райдыдтой кӕнын, афтӕ ӕрбацыдыстӕм Одер ӕмӕ мӕнӕ не гъдау дӕттӕм, лӕггад кӕнӕм. Ӕнӕрхъуыды ми ӕмӕ сонт ныхасӕн Уастырджийы кувӕндоны бынат нӕй. Арфӕтӕ, хӕларзӕрдӕ ахаст ӕмӕ сыгъдӕг ӕнкъарӕнтӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕм буц хистӕртӕ мӕнӕ ӕнӕнизӕй ӕмӕ ӕнӕмастӕй ацы цард, цӕмӕй мӕнӕ байрӕзой сывӕллӕттӕ дӕр. Мах та сын лӕггад кӕндзыстӕм нӕ буц хистӕртӕм. Бынӕттон цӕрджыты фидарӕй уырны, ахӕм иугӕнӕг мадзӕлтты фӕрцы не гъдӕуттӕ кӕй нӕ фесӕфдзысты. Ӕнӕниздзинад, дунейы сабыр цард ӕмӕ зӕххон хорзӕхтӕ уыдон сты ӕнӕмаст царды бындуртӕ. Бӕрӕгбонмӕ ӕрцӕуджытӕ дӕр ӕмдых-ӕмзондӕй уый куырдтой уӕларвон тыхтӕй. Ӕмдых-ӕмзонды фарн та тыхджын у, хъуамӕ сӕ куывд бӕрст фӕуа. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, Токмайты Марат, Ирыстоны хабӕрттӕ.